Grønlandsbankenip nunatsinni timersorneq tapersersorpaa. Grønlandsbanken Tele-Postilu aningaasaliisoralugit illup iluani isikkamik arsarlunik pissartanngorniunnerit aallakaatinneqarput. Aap. Nuummi Illorsuarmi timersortarfimminngaanniit aallakaatitsinerput nangeqqinniartussanngorparput. Massakkut unammipput K-33 Qaqortuminngaanneersut aamma Kussak 45 Qasigiannguaninngaanneersut, taakkua suli semifinalimut angussinnaallutik tamarmik massakkut unammipput, kisianni inissisimaneq massakkut imaakkallarpoq puljaminni, Aqissiaq etsioqqagallarluni, K-33 tojoqqagallartoq. Tassa suli Kussak 45 periarfissaqaraluarput, målinik tallimanik ajugaasinnaasugunik uani unamminermi. Suu. Uani aamma eqqaasinnaavagut, uani unamminermi aqutsisuupput Allan Eriksen, Kasper Bro Rasmussen, tredje dommeriullunilu Lars Kielimi. Unammineq aallarteqqinneqarpoq, K-33 tamatumaunikkut aallartitsisuullutik Aputsiaq Nathansen. Immikkoortuani siuliani imatut annertoorujussuarnik periarfissanik takunngilagut. Aamma suu. Malunnartumik K-33-kkut inissisimanertik naammagiinnaramikku. Aamma, suu, målinik sisamanik ajorsaraluarunik suli annguttussaagamik taanna arsarneranni aamma malunnarpoq, piffissaq ingerlaterujuinnarniarpasittaqattaaraat. Illuatungaani Kussak 45-kkut målinik tallimanik ajugaasariaqarnerat malunnarpoq misilioraallattaasut. Måleriallattaallutik kisianni massakkumut iluatsittoqarnani suli. Tassa massakkut pisariaqarluinnaqqissaarpoq Kussak 45 anguniassaguni, K-33 taamatut eqqissillutik tunuatungaani nukinguteqaratik arsaq paarerusaaleqaagamikku Kussak 45 presserinerusariaqalerput. Piffissaq sukkasuumik ingerlalertortarmat aamma målit tallimat pisariaqartikkamikkit. Suu. Immikkoortumi siullermi Kussak 45 periarfissarpassuarnik imminnut ammaassisarnikuugaluarput, kisianni atorluanngitsoornerisa kingorna isinngitsoortarnikuupput. Suu. Amerlasoorujussuit taakkua takunikuuagut. Massakkut periarfissamininnguit takkuttut atorluarniarsarisariaqassuaat. Taamaappoq. Isertitsisaqattaarniassagunik. Aatu Løvstrøm pisarnermisut ilimi tunioraasoq. Malunnartumik isiginnaartaqattaartarpai ilani sumiinnersut. Suu. Aamma. K-33 periarfissaqat alingajulluinnarpoq. Arsaaffiup sinaaninngaanniit Kuka Lars Jeremiassen aallartitsisoralugu Kussak 45 aallaqqaataaniit aallarteqqipput. Aatu Løvstrøm. Aap, innivissumik Søren Thorning Hansen arpatasseriarannguatsiaraluarpaa. Sakkortunaalaarlugulu. K-33. Inunnguartuuvoq. Tassa presseriniartussaassagaluarpoq Kussakkormiut massakkut. Suu. Aamma una oqaluuserisimassavaat tassa massakkuusariaqartoq måleriarneq taavalu højt pres. Suu. Atorneqartariaqartoq una immikkoortoq kingulleq. Armi, armi. Tassa aamma isertingajulluinnarlugu. Aatu Løvstrøm kisianni paffimmigut annerpasikkami aniartorpoq. Naterlu aallarterneqalaassalluni orluffia masatsersimammat. Saaffiup teqeqquaninngaanniit taaka Kuka Lars Jeremiassen piareersarpoq. Aamma massakkut Peter Frederik Samuelsen isertinneqaqqissimavoq. Kussaap anførerisaa inuusuttunnguaq siunissami qularnanngitsumik takullattaartalerumaarput. Aamma. Tassa massakkut malunnarsiartorpoq Kussak, tasserineruleraluttuinnarpoq. Suu. Aarimmi Kuka Lars Jeremiassen periarfissangaatsiarsuarmingaasiit. Tassa eqqortumik iliorput, suu, pressi massakkut, høj pres atuleramikku. Suu, aamma malunnarpoq K-33-kkut uutpakajaarnerulaalersut. Suu, ajoqusersorneqalernertik malugisinnaagaat takusinnaavarput. Eqqissillutik tunioraatillattaagami tunuata tungaani, massakkut taanna periarfissaajunnaariartortoq malunnarpoq. Kisianni illuatungaani aamma K-33-kkut aamma pressi atulerpaat. Suu. Aamma. Peter Frederik Samuelsen taamaattumik periarfissanik tunineqarami amerlanertigut atorluartaraluagai. Suu. Massakkut måli uniorpai. Uani høj pressimi, høj pressertilluni atorluarneqarsinnaasartoq tassa qallunaatut taasartagaat 1-2-spil. Una tunniuteriarlugu nueqqipallallugu arpanneq, arsartoq ataaseq taamaasillutik katallugu periarfissaq annertooq tassani aamma pisinnaagamikku. Pilersissinnaagamikku. Aamma aana periarfissatsiaq. Søren Thorning Hansen. Suu. Tassalu aamma Kuka Lars Jeremiassen sakkortuallaamik. Ivik Birkholm. Tunuaninngaanniit sakukkamiuk frisparkertussanngortinneqarpoq K-33. Soorlumi aamma uniorputitani kisinneqartuni siulliunnguatsiarpoq taanna. Suu. Aamma aana arsaq pilernguppaat. Peter Frederik Samuelsen. Periarfissatsiarsuaq aamma. Atorluanngitsoorneratigut K-33-kkut tunuani aamma tunioraanneq aallarteqqippaat. Uanilu aamma høj pres suli atulinngikkaat. Aputsiaq Nathansen, arsaarneqartoq Peter Frederik Samuelseniminngaanniit qanormigooq. Peter Frederik soorlu tunisassaarutinngujuuleqaluartoq. Suu. Søren Thorning Hansen, aallaqqaataani Kussak eqqissillutik periarfissarsiorput. Aarimmi Peter Frederik Samuelsen arriippallaalaamik periuseqarluni ungasianinngaanniit isertitseriaraluarnermi kingorna. Uani aamma pisariaqarami saavaniittut aalasaqattaarnissaat tuneqqusaarlutik periarfissamillu pilersitsinissaannik, imatut ammaassinissaannik. Taamatut pisoqannginnerani aamma måleriaannarneq periarfissanngortarami. Nunnguaq Peroni. Alapa Thorning, periarfissaq. Minutsit 14-it sekundillu 20 amigaataalerput uuma unamminerup naammassineqarnissaanut, tassalu suli isertitsisoqanngimmat K-33 massakkut semifinalimut ingerlaqqeqqagallarpoq. Kussak 45 tallimanik isertitaqarlutik ajugaasinnaagunik tassa semifinalimut ingerlaqqissinnaanissartik angusinnaagaluarpaat. Pulje aappaani, immaqaluunniit puljemi siullermi B-67 Nuuk siulliullutik semifinalimut ingerlaqqinnikuupput, aappaattut ingerlaqqittuupput IT-79 Nuumminngaanneersut. Aajuna Aatu Løvstrøm anniallassimammat aana arriillisinnerani takussavarput qanoq ilisoqarnerani. Aatu. Tummartikkami, ja. Taamaasilluni frispark, K-33 frisparkiliorput unioqqutitsillutik. Aatu Løvstrøm aallartittussannarpaa. Tassa unioqqutinneqarsimasut maani allattorsimaffitsinni tamarmik ataasiarlutik unioqqutitsisimasut titarsimavugut. Suu. Lars Ole Olsen. Toqqaannaq. Aamma torrallalluinnarlugu. Uterteriaraluaraa, utersaartoq Aputsiaq Nathansenip unagikkaluarpaa aamma målit uniorlugit. Unammineq una uani arsaq iserusunngiivippoq. Suu. Aatsaavissuaq immaqa taama uani unammersuartoqarnerani isertitsisoqanngitsigivoq. Suu. Aamma. Tassa takusinnaavarput Kussik 45 sungiusaasuata team timeout piumasarigaa, pissanganassaaq tassani suna piumasariumaarneraa. Aamma Pinia Abelsen K-33-minngaanniit isertitsigajalluinnarpoq. Kussik 45 målimiittuata. Aamma tassa. Isertillugu. K-33 taamaasillutik ataaseraaqqallutik siuarput. Kussik 45 suli isertitsinngitsut. Team timeout. Kussik 45. Forfeinternerulaartoq uani. Uani kaaviinnarasi. Periarfissarsiularta. Sammereernikuuasi. Arpannermut, ai. Suu. Nuuttaja uninngaqqaarsinnaavugut. Forfeintillu. Uninngaannartorsuit tunuani arpasaqattaaraluaratta atuarterujoq atorsinnaannginnami. Ila. Taavalu presserinerutta ataatsikkut. Taamaalioqattaaraluarattaasi. Inissilaarluta aatsaat aap press. Aallartikkata taava forsvareqqaarnassaaq. Suu, tassa taamaaleqqaartussaasugut. Sassariartuinnavikka. Suu. Katataaleratta. Tassa Aamma Forsbachip eqqaasaa, unamminerup immikkoortuata siullermi timeouternermi eqqaasai. Aamma massakkut kingumut eqqaaqqinneqarput. Sinaatungaani ukua forfintinik taasartagai qallunaatut aallariartuusaarnerit piumasarivai. Taavalu sinaatigut saassussaqattaarnerit piumasaralugit. Suu. Aamma team timeout siulleq piumasaqarneqarnerata kingorna Amos taamatut oqarnerat kingorna ima iluamik iluatsitsinngitsut Kussaq 45 malunnarami. Suu. Aamma illineqqaasitsissutigeqqippaa una massakkut. Aajuna Angula Kielsen unioqqutitsisimammat kingornalu. Naammagittaalliorsimammat. Naammagittaalliormat, Allan Eriksen qaaqquaa kisianni eqqisseqqunnarpasillugu. Suu. Taamaasillutik K-33-kkut unioqqutitsinerit aappassaat, immikkoortut una. Minutsit 12. 12. Sekundillu 20 missaa kisermoorput uani semifinalimut anguniutivinnerup naammassineqarnissaanut. Kussakkut isertitsivissortariaqarput. Suu, anguniassagunik. Suu. Kisianni aamma K-33 tunuani assersaariniarnerminni arsarluaqigamik massakkut, aamma angusaat naammaginartutut K-33 isaaninngaanniit ingerlannguatsiarput. Suu. Pini Abelsen, K-33-minngaanniit, qissiivilluni taakani kinguterinnguarani. Imaattoq. Aamma timini atungaatsiarlugu. Tassa. K-33-mi tunioraapput. Ajunngivissumik tunioratileraluarlutik arsaq sapangittuarpaa Pini Abelsenip arsarlu anilluni. Kussak 45. Målertariaqavissarnermik qanormaa. Pisariaqartitsigaluarpoq. Kisianni iluatsinni ajuliivikkamikkit massakkut. Minutsit qanormaa. Qulingiluat ingerlareerput, immikkoortoq aappaanut. Minutsit. Taamaammat aamma tassami. Periarfissaqarnialissagunik Kussak 45. Massakkut isertitsisaqattaarlutik aallartitsisariaqavissorput. Kisianni aamma K-33-kkut tunioraattaqattaaramik sivittalaamik. Suu. Taamaasillutik aamma piffissaq ingerlaterujoortarpaat. Taanna ajoquserneqanngikkaangami piffissaq annertoorujussuaq ingerlapallattarpoq. Kussak arsaaffiup teqeqquaninngaanniit. Marit. Aatu Løvstrømip kingulliulluni attorsimammagu. K-33 aamma anisittoorsimammassuk. Kussak 45. Sinaaninngaanniit aallartitsipput. Aamma, Aarit. Aamma iluatsinngitsuulaarlugu Lars Ole Olsen, K-33. Qummut aamma angumerinngilaarlugu målmandilli attorsimammagu aserloq. K-33-kkut aallartippaat sinaatungaaninngaanniit. Massakkumut inernerugallarpoq. Aaqqulaarsinnaavarput tassa puljemi uani qulakkeerinnillutik ingerlaqqereernikut Aqissiaq Maniitsuminngaanneersut itsiorpapput. Aappaattut inissisimagallarput K-33 Qaqortuminngaanneersut tassa. Semifinalillu taakkua ingerlanneqartussat krydskampimik taaneqartartut ingerlanneqarumaarput. Suu. Imaappoq pulje 1-iminngaanniit nummer 1 unammiumaarpaa pulje 2-mi nummer 2-nngortoq. Suu. Killormullu aamma pulje 1-imi 2-nngortoq unammiumaarpaa pulje 2-mi 1-inngortoq. Ja. Taakkunanilu ajugaasut finalimut ingerlaqqikkumaarput. Minutsit 10 amigaataaginnalertut, Kussak. Kussaap målit arfinillit massakkumut pisariaqartivissorpai. Aammalu massakkut suli isertitaqaratik. Suu. Soorluuna ajornakusuuleriartunnguatsiartoq Kussak 45-mut. Imaat semifinalimut anngussinnaaneq. Ja. Kisianni aatsaannguaq Amos Rosbachip timeouternerminni oqaatigigaluarpaa målinngooq arfiniliinnaasut. Aammami ilumoorsinnaagaluarami uani futsalimi. Aamma. Aamma isertillugu. Peter Frederik Samuelsen siornatigut eqqaariikkatsitut uani Kussak iligiittut. Tunioraalluarnermi kingorna isertitsipput. Suu. Taamaalillutik unammisut naligiilersillugit. Suu. Isertitsivoq. Tamarmik målimik ataaseraarnikuullutik. Taamaasillutik aamma inisseqqipput imannak, Kussak 45 målinik tallimanik suli isertitsisariaqarpoq ingerlaqqissaguni. Suu. Forsvarermi qiimmaallaatigisinnaagaat una Kussak 45-rput. Aamma aajuna. Uani. Dommerit oqaloqatigiilaarput. Soorlu una dommerkastinngortinneqartoq. Suu. Dommerit oqaluunnerisa kingorna. Paasilluanngitsoorparput qanoq pisoqarsimanersoq kisianni. Suu. Dommerkastimik unammineq ingerlateqqinneqarpoq. Unammisut taamaaginnassappata, taamatut inissisimaannassappata naammassillutik, imatut inissisimalissapput B-67-ikkut K-33-kkut unammisussanngussavat semifinalemi kiisalu IT-79-ikkut Aqissiakkut unammisussanngussallutik semifinalemi. Suu. 8 minutsit kiserngoruppput unammineq una naammassinissaanut arlaannik pisoqariasaanngippat. Lars Ole Olsen, K-33-mi. Aamma assersuarneqarluni. Sinaaninngaanniit aallartitsissuupput. Soorlu K-33, ala, Kussak 45-kkut oqarinnittuut powerplay, powerplayernissaminnut piareersarngujuulertut. Suu. Aajuna Søren Thorning silataaninngaanniit overtrækstrøjelereersimavoq piareersarluni. Ilimagilluarsinnaavarput taanna erniinnannguaq atunissagaat. Suu. Aamma kisianni attorneqanngimmat målitut atuunngilaq. Målmandip milorujussaa arsartuminngaanniit attorneqaqqaartariaqarami målitut naatsorsorneqassappat. Powerplay aallartippoq Kussak 45. Peter Frederik Samuelsen. Alaba Thorning. Søren Thorning Hansen. Minutsit arfineq-marluk amigaataaginnalertut suli tamarmik ataatsimik isertitaqarlutik naligiittut. Aamma isertingajalluinnarlugu Søren Thorning tuaviinnaq målinut utipallappoq. Ajunngivissumik K-33 måliminnik illersuipput. Suu. Taava. Aamma. Saa. Aamma isertingajallugu qaangiinera kusanartorujussuuvoq. Powerplay aallarteqqippaat. Aamma. Una bagerste stolpe. Inoqartuaannarnissaa aamma pisariaqarami futsalimi. Suu. Periarfissat amerlanerpaarpaarpaat futsalimi måleriarnerit tassa bagerste stolpemi napasut una akianiittoq. Tassani pilersinneqartarput. Målkast. Inunnguaq Perona. Tuneriasaarneqaraluarpoq. Siumut. K-33. Arsarneq sukkatsillattaavoq. Suu, assorujuk. Aamma tupinnanngilaq tamarmik annerusumik Kussak 45 nukinguteqarami. Suu. K-33 sinaanik arsaaffiup ateqaqquaninngaanniit aallartitsipput. Massakkut arsaaffiup sinaaninngaanniit aallartitsissallutik. Inunnguaq Perona. Aamma. Nuanniivissumik iserteriaraangat aallaraluarpoq. Minutsit tallimat sekundillu 30 missiliorlugit amigaataaginnalerput. Uanga unamminerup naammassineqarnissaanut soorlu ukua tassa K-33 semifinalimut angunnissartik qulakkeeriartulinnguatsiaraat. Ila Kussak 45 periarfissatik isertittarsimasuugaluarunikkit immaqa moolerpaalussuarnik siuaqqasimasinnaannguatsiaraluarpoq. Taamaappoq. Peter Frederik Amundsen, aarimmi. Aamma aana. Tassa periarfissat amerlasuut pilersittaraluarpaat. Suu. Unali kingulleq isertinnissaa iluatsinngitsooqattaarlugu. Tassa maanngaanniit takusinnaasarput, K-33 team timeoutimik piumasaqarpoq. Immaqa aamma qasuersaalaarnissaq. Suu. Eqqarsaatiginerullugu. Imatut ajornartorsiorujussuarunanngikkaluarpoq. Suu. Uanili kisianni immaqa aamma illersuinertik aaqqinniarlugu, powerplay atorneqalernerata kingorna inissivinnissaq eqqartulaartariaqaramikku. Suu. Oo, tassa. Tassa. Tassa 45-minngaanniit arsaq tassa målinut iserumanngivissorami. Ataasinnguarmi iseraluarpoq kisianni amerlasoorpassuit isinngitsoornikuupput. Taama. Kussak 45 arsaq ingerlaterujoorpaat, minutsit sisamaajunnaartut immikkoortoq aappaa naammassineqarnissaa. Ai, takkuuppariaq. Tassa. Tassa ulloqartaratta tamatta arsaq iserusunnani. Suu, tassa massakkut Kussak 45 taanna atuuppoq. Taamaappoq. Målit nikilaarsimammata narlorneqarput. Aamma team timeout atuutsinneqartussaassooq. Team timeout K-33 piumasaa. Taanna tusaalaariartigu qanoq oqaasissaqarnersoq. Morgen. Imeerpit, ilaa. Aana målmand, aamma. Ilaa, aajuku forsvarit pingasut. Arsaq uungarpat, uunga tunitinniarsarissavarput una assiinnarlugu. Ilaa, tunippagit matussooq. Taanna eqqumaffigiinnassavaa, ilaa. Taava imatut ornittaqattaartut ataatsik tassami. Arsartaqanngitsut uunga asserujussuartaratsigu. Assilaaginnarlugu una. Taava diamantimi forsvarerta una diagonalia assertassagaa uungarlugu. Ilaa. Teqeqquanooqattaarpa taava uunga. Kingumut ima nangitassitaqattaarpaa. Overtalinnginnerani presserlugit misilissanngilarput. Ja, taakku inissivinnginnerani pressilaartarlugit. Aap, aap. Aamma. Yes, uani Inunnguaq Kerone Imivik Buukkut atorlugit. Uiasaarannguit atorlugit. Suu. Nassuiaanera qanoq kinguneqarumaarnersoq takujumaarparput. Ilumut. Uani kisianni Inunnguaq eqqartorpaa forsvarimi diamantitut inissilluni taamatut taasartagaa diamant opstillingi, forsvarimi illersuinermi atussagaa taamatut inississasut, inuit arsartaqanngitsut qanillivallaassanngikkaat kisianni arsartalik una asserluaannarlugu diagonalimillu. Tunniussitinnaveersaarlugu. Suu. Tassa minutsit pingasuinnanngorput unamminerup una naammassinissaanut. Aputsiaq Nathansen. 3 mod 2. Yes. 3 mod 2 massakkut. Aarit. Aamma tassa Peter Frederik Samuelsen. Uani unamminermi isertitaa aappassaajunngaatsiarput. Suu, aappassaa isertitsisuuvoq. Taamaasillutik marloraarlutik siuarput Kussak 45, K-33-kkut ataaseraaqqasut. Tassa una malunnarpoq aamma pressernerulernertik iluaqutigigaat. Suu. Kisianni eqqaamassavarput aamma suli uani pisariaqartoq målinik tallimanik ajugaanissaat. Suu. Imaappoq sisamanik suli målertussaapput Kussak 45 periarfissaqarniassagunik ingerlaqqinnissamut. Minutsit marluk sekundillu 20 missuliorlugit amigaataaginnalersut. Kussak 45 målillattaalerniarnerpa. Peter Frederik Samuelsen. Iligiinni pingaarutilittut inissisimasoq. Aammalu Søren Thorning Hansen ajunngilluinnartumik målinut illersueqataalluni nikorfasartoq. Aarit aamma. Isertigiilluinnarpissaarput. Tunioraatipallaleraluarput Kussak 45-kkormiut. Arsaq ingerlaartiinnarpaat. Suu. Kussak 45-miut aajuna aamma K-33-kkut. Aarit, Kuka Lars Jeremiassen. Ai. Peter Frederik. Saa, tassa arsaq pilerguttaqattaaramikku. Suli. Pissanganartorsiulaalertaraluarput måli saavanni, dødboldimik taaneqartartoq qallunaatut. Arsaq tamakkiisumik tigummineqanngitsoq navianarsinnaasarmat. Suu. K-33 sinaaninngaanniit aallartitsissillutik. Nukinguteqaratigaasiit ingerlapput. Tassa soorlu K-33 semifinalimi angunnertik. Suu. Qulakkeeraluttualeraat massakkut minutsit ataasiinnaq amigaatigileqqavaat. Taamaakkaluartoq Kussak 45 akiuulluaraluarpoq. Suu, assorujussuaq akiuulluarpoq. Uani amigaatigilaaginnarnikuuaat, målinut isertitassarpassuatik isertissimasinnaagaluakkatik isertinnissaat. Aamma. Aamma. Målip. Sannerutaata. Sannerutaata. Oqaatsimik ullumi ilikkarpunga. Siumut målimiittuat. Ingerlateqqillugu. Oo. Kisianni iluatsinngilaq. Sekundit 25 amigaataaginnalerpoq uani unamminerup immikkut. Unammineq naammassineqarnissaanut Inuk Knudsen. Nunguaq Peroni. Aana målinittuata aamma toqqaannaq måleriaraluarpaa sakkortoorujummik. Sekundit 16-iinnanngorput. K-33 qulakkeerpaa. Tassa. Semifinalimut angussinnaanini, angunnini. Suu, uani. Alapa Thorning Oceaninngaanniit iserteriakkani iluatsinngikkaa. Tassa 10 sekundiinnanngorpoq. Nukiit kingulliit aajuku atorneqarput tassalu K-33 massakkut qulakkeerpaat semifinalimut unammisassanngorlugillu B-67-ikkut, Aqissiakkullu unammiumaarpaat IT-79. Suu. Atagu uani kina unamminermi kina arsarluarnerpaat. Suu. Toqqarneqarnersoq imminnut qujaffigereeriarpata, taaneqarumaarpoq. Ilimanaatillit arlaqarsinnaapput Kussaminngaanneersoq, Peter Frederik Samuelsen. Taanna aamma arsarluangaatsiaraluarpoq, akiulluarpoq. Suu. K-33-kkunni imatut ataasiakkaanik eqqoriaasinnaanngunngilagut ima. Suu. Iligiittut. Arsarnerugamik taakkua. Suu. Kisianni aamma Angula Kielsen, nummer 11-mik kiatilik taanna aamma unammilluartorujussuartut taasinnaavarput. Suu. Imatut ataasiakkaanik malunnartoqarpallaanngikkaluarluni. Tassa ilimagereerikkatsitut. Suu. Ussik. Anføreria. Peter Frederik Samuelsen arsarluarnerpaatut toqqarneqarpoq uani. Tupinnanngilaq aamma taanna tassami inissaminiippoq. Suu. Ullumikkut unammersuarnerit aallakaatitagut tamaanga killinniartariaqalissaagut. Unamminermi kingullermi K-33 ataaseqartoq. Kussak 45 marloraarluni ajugaasoq kisiannili K-33 semifinalimut anguppoq. Suu. Ullumikkut Qujanialissuugut. Ja. Maanngaanniit uanga Vivi Fleischerimik ateqarpunga. Uanga Lars Peter. Nunnakorfaqatigigaaralu. Lars Peter Broberg. Lars Peter Broberg. Ullumikkut qujanaq aqagulu isiginnaarluarisi. Aqaguagu. Aqaguagu. Aap, utoqqatserpunga. Grønlandsbankenip nunatsinni timersorneq tapersersorpaa. Grønlandsbanken Tele-Postilu aningaasaliisoralugit illup iluani isikkamik arsarluni pissartanngorniunnerit aallakaatinneqarput.